TV News the Digital na wegensemeria YouTube na bogotana buna Ndizi TV News olitokobwatira nere wetera somo na wemanyirio higakoro kwa Joshua Auta eletera ninchenkoro kwa Vincent Onyancha igotoko chake mesema ngana majia sogo chaka kumulikira mangana arenge tobo chenu anemeye county ya Kisii omunyegetari ya mwokorwa sub county ya Nyacheki ni gobono abete kawe kiroka gutumeka mariogo bobe nyagetari eyo anane asoko ya oneria abantu ni gochinga kichu waziri wa chenu kurwa se county ya Kisii rea hwali arokurogo tindi goje serikali tinyagetari che serikali onde bwensura nyoroka gutumeka marioga senjere tebwenreti na chikomo kirege tambo kirokolengana neli chiko mulikido Josephat Misi na mange. Ntoire disciplinary action yesomo. Wizara y'obachenu imeye county ya Kisii isi obraibwaye omuwaziri rea bwali nechikoirera igitambokerega kongu mukori emeremo onde bwensi bobachenu uyuranyara ko bagagotoka gutumia abisiaye bobe. Aya nigo achiri maiga y'omuwaziri bwali konyororo boti buna oyo mubo banyagitari senyagitari yo niga berika gutumia amario gaye elinde konyara ko bagakubwenia abantu senyagitari yo ye serikali ndaite koira chinga kiechingira nelimbu ya mona abantu banyacheki mona korua saba ya obisi ya governor yaito honorable Simbarati abantu baite singenzi mwabeira alert kororanga egasi eri etari gokoreka burunge buna tugateba moto bwatesie o maena mwato bwatesiri omokoreri uyibobo bwenia asenyagitari Nyacheki nigo abeire kagutumia amario gaye kurwa isiko na kuyareta asenyagitari yo elinde konyara ko baga kubweneria abaruire abakonyara ko bagwikirana asenyagitari yo elinde nyara ko bakweroseria enibo yaye igakorrekana nga kulingana buna yarorekanire na bwata amario ganera gokora ebiasara bya ebirema nande twanyarire korera ngataririmo egente kigiakorekanire mbiya mone sengenje mwara atekiriyo atime kuchunguza pole pole na mumepata mtu ambaye ni daktari wetu hapa engana eyibo igoni ganyara ko beko gikirwa amona banyagitari abanyara ko bagwikirana asenyagitari yo aseboigo basabo kwabera nagoteba ngambagendre ko bakwenekia anene abamenyi bensame yo banyara ko bakonyora obokoreri oborobia sababu kazi yetu ni kuhudumia wanabobasi kuhakikisha wamepata afya inavyofaa kupata. Sasa sisi katika department ya afya tutachukua hatua inavyofaa kuchukua under the leadership of His Excellency the Governor Simbarati and under the leadership of our able CEC Madam Lea Ogega. Mbia mwana waziri asogocha na njente ya ndaba mizobana chinga pole sana zente kiawa na njente wenga ama ena mario musike excellence na tota mario gaisaini una tuate ba una waziri ate biare mbiri kolengana abakonyoro mwana onde naero karibu nakale iga o confirm iri wajaso waziri alengenga iga bugoretina era kabisa se bagi ngaja konyora kende omwaziri Lea Bwari nigo agikeirie gekore kyo asabo igatebire abisiaye kubwaterana amone abisio mugavana Simbarati nigira chikobe kwire gitambukerega kongu ochia ase omanyagitario yo onyarete ko bagotoka nelimo cherio ntoire disciplinary action yesomo bisoyo karama nganaya na liara befunzo kwa wengine ntori ko chikuororoba ikiagera ntu ateba ne government yento taete gokorera abantu baite gas nabamenyi ibenseme yobo igomba bwatayo kwana omongwano yo onyo kubugulia mario gaye aigana agatuka kaye ka ekemesi epagi yaye boigo omwaziri Lea Bwari nigo asemirie abaruire bali bakonyara ko bagwikirana asinyagitari aime county ya Kisii bane kinga banyare ko bakwewa Mali City magaya barabu wakana chinibo chiabo asengencho konyora obokoreri obubwenia na inwa abantu baitonko batebinga takoruchi besa otari kwegulisi demand for the receipt for any service that has been given to you kende gyonsi gwakoreru nande kwarure besa sabali receipt onya to receipt tebanga amangana akorekanira na arure chibesa chitabwa receipt kuripotere gatasini Ndizi TV kurwa enyagita